Not good girl. Good girl. Ayaw mag-good girl, pak. Ay, good girl. Pak mo si Bo. Ano pangalan yan? Ano si Kinika? Bo. Ano? Bo. Ano yung po? Bo, bad. Yun lang, susundan. Lie down ka muna, lie down. Lie down ka maayos doon, ano. Lie down. Yan, lie down. Sleep na, close eyes. Close na eyes mo. Close your breath. Close your eyes! Takotin mo daw kami. Pangalan ng daddy mo? Yoy. Yoy. Ano pangalan ni Lola? Ano pangalan ni Mama? Sabing? Tot. Tot. Diga? Woo! Gano'n dali. Woo! Dali. Ayan o. Woo! Diba kayo? Oo. Marami yan. Wow. Tawag mo si Mang Pabling. Ay, tampo eh. Tawag mo si Papot. Sino? Papot. Hapot. Pagpapos, kumpleto. Tawag mo si Popoy. Baboy. Tawag mo si Nika. Ta. Tawag mo si Baba. Baba. Lulu. Dudu. Tawag si Nanay. Nanay. Huwag ka mangulangot. Opo. Wag na. Where's your nose? Where's your earrings? Over there. That's your... Where's your hikaw? Ikaw sa bilis. May yung dila. Patingin yung dila. Patingin ang mata. Pakyut ka daw, pakyut. No! Minimigyan na. Pakyut ka daw. No! No. Babay ka na kay Nika. Kasi Nika. Huwag ka magsasalit. Uy, ate. Uy, wala. Sa kanya bumaon. Sa kanya bumaon. Puro laway. Tawag mo si Nika. Ta. Bo. Bo. Sabi mo, aw. Sabi mo, aw. Aw, ha? Ouch. Sabi mo, no. Ouch. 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 It hurts. Ouch. It hurts. Shock. Oh, it hurts. Ouch. Ouch, it hurts. Ouch. Parang hirap. Bye. Bye. Sabi mo, ouch. Ouch. It hurts. Ouch. Tama ka, dali. Pakit ka daw, pakit. Bo. Ano pa? Nalaban. Sabi mo, pakit ah. Nakakatawa ng pinagagawa. Sabi mo, ouch. Ouch. It hurts. Ouch. Kasi nabalo dyan natin, Nika. Sabi niya, ow. Huwag yan, sinira mo na nga yun eh. Tawag mo si Mang Pabling. Kakagatin niya ako, umilag ako sa kanya bumaon. Sabi niya, tawag mo si Mang Pabling. Bibing. Tawag mo si Papot. Papo. Sino nag-aaway sa'yo? Si Pabli? Ba't